Osompempe bomdlalo welizwe loMzantsi Afrika kunye neAlgeria sele begqityiwe. Iqela lebhola ekhatywayo libeka izixhobo phantsi. Ukanti ngenqaku lethu lokugqibela umqeqeshi waseMzantsi Afrika ophangela eMelika wenza imbali. Mawahlangana amafu livuma icamagu. Basembo ndivumeleni ndirhabulise kuvimba wangokuhloko namhlanje. Igama ngeMihlephelewa kwiindaba ze-EBTV. Ilizwe loMzantsi Afrika liza kujongana neAlgeria emveni kokuba libambene ntanganye ngamanqaku xesha ikweni lidlala neAndorra. Ingxelo emalunga noosompempe abazawuphatha lo mdlalo uphumile. Ukanti ke isithathu siphume eMorocco nanjengoko omnye ngowaseAlgeria. U-Amerlo Sef waseMorocco uzawuphatha lo mdlalo encediswe ngu-Ayman Ismail noFouzi Djeriti bakwilizwe lakhe. Ukanti usompempe wesine uzaba nguBen Brahim waseAlgeria. Lo mdlalo ngomhla wama-26 kule nyanga sikuyo kwaye uzaqala ngentsimbi ye-11 ngobusuku. Ngenqaku lethu lesibini uMax Alain Gradel nowaziwa njengoMax Gradel welizwe lase-Ivory Coast ukhupha ingxelo yokuba ngaba ubeka phantsi kwiqela lesizwe. Oku kuze emveni kokuba edlale imidlalo eli-106 efake amanqaku ali-17 ze waphakamisa iindebe ezimbini ze-Africa Cup of Nations. Singabeziko le-EBTV simnqwenelela umhlala-phantsi omhle. Ukanti ke ngenqaku lethu lokugqibela uBradley Carnell ubhala igama lakhe kwiincwadi zembali zaseMelika ngelixa iqela lakhe lisiba liqela lokuqala lolwandiso elidlala imidlalo emihlanu yokuqala lingakhange lifumane nduku. Ukanti ke oku kwenzeka kwiisizini ezimbini zilandelelana. Ukanti ke baliqela lesihlanu elenza oku kwi-MLS. Uba ngaba uzawuthi benetheko okanye indibano, nceda ufikeleleke inombolo okanye kule email ingaphezulu ukwenzela ufumane iinkonzo kolona zinga liphezulu. Ziyaguqa ziyakhothama eza lentlwa de ibe lixesha elilandelayo kamnandi.